Aña aki nos tin 12 marca cu ta bin Aruba, marca internacional, ta bin di Merca. Asina pa duna bo tambe demostracion, tips, y si bo tin pregunta, bo por puntra nan. Y asina bo por haya deals, bo por haya tambe nan ta trece promo materials, dus material di nan marca. Y nan ta duna esaki gratis na clientenan. Pero no solamente esey, ta tambe un experiencia na Kooyman, un experiencia di bo bisa cu nos tambe tin trosnan grandi, TV screens, booth, e manera un expo, un experiencia di un expo y di diferente marca aki na Kooyman. Y fuera di esey, e weekend aki, si bo haci compras na Kooyman 100 florin y no mester nada di Tool Fest, bo tin chance di gana premio manera un airco, un bon di 250 florin y un bon di 100 florin, yenando e code di recibo online na www.toolfest.com. Mi tin cu añadi cu pa pro card holders di Kooyman, nos tin un descuento special riba diabierna 23 di september. E mainta aki di 7 or pa 9:30 nos tambe tin breakfast y nan ta haya extra 10% di descuento ariba tur deals cu tin na Tool Fest. Anto, esey nos tin extra pa, no siman e pro, pero nan ta pro card holder. Fun Miles semper ta presente y nan tin diferente premio y naturalmente cu Fun Miles semper pa have fun. Dus nan tambe tin un booth special na entrada, asina cu bo drenta. Kiermen yega aki na Kooyman e weekend aki diabierna, diasabra of diadomingo pa experiencia un experiencia no solamente di tools, pero di un atmosfera di famia.